Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt, kuidas Navis Work tarkvaras luua lihtsaid animatsioone. Varasemalt oleme vaadanud, kuidas salvestada erinevaid vaatepunkte. Vaatepunktide baasil on võimalik luua ka animatsioon. Lisaks oleme näinud, et komponente objekte on võimalik nihutada, pöörata ning muuta nende skaalat. See annab meile võimaluse ka animeerida objekti põhiselt. Näiteks, kui me liigume ruumist välja, siis meie ees olev uks avaneb ning kui oleme ruumist väljunud, siis ka uks uuesti sulgub. Vaatame esmalt vaatepunktidel põhinevat animatsiooni loomist. Olen avanud juba tuttava näitefaili, näitefailide kataloogist NavisWorks algkursus. Meie eesmärk on näiteks liikuda mõnda ruumi, seejärel võib-olla näiteks vannituppa. Selleks ma pööran mudelit esmalt nii, et valin välja mõne toa, kus siis seda animatsiooni soovin luua. Olles algpunkti enam-vähem paika pannud, valin seejärel Walk töövahendi ja veendun, et Collision ning Gravity oleks hetkel välja lülitatud. Ma liigun toa teise serva ja võib-olla alustan enda animatsiooni näiteks järgmisest vaatepunktist. Vaatepunkti salvestamiseks kuvan vaatepunktide paleti View, Windows ning Saved Viewpoints. Seejärel liigun paanile Viewpoint ja ütlen Save Viewpoint. Annan nimetuse kui VP1, Enter. Seejärel pööran ennast kergelt koha peal, nii et just kui vaatan rõdu suunas ja loon uue vaatepunkti, Save Viewpoint. Annan sellele nimetuse VP2. Liigun seejärel aknani ja taas klikin Save Viewpoint ja annan nimetuse. Seejärel liigun juba läbi seinte ja pööran nii, et näen näiteks hoonet külje pealt ja loon uue vaatepunkti. Nüüd liigun juba enam-vähem vastakuti hoone fassaadiga ja loon jälle Save Viewpoint. Nüüd aga liigun juba Orbit töövahendi juurde, et hakata eemalduma hoonest ja samal ajal võib-olla ka kergelt pöörama. Klikin jälle Save Viewpoint, VP6. Pööran jälle natukene, nii et enam-vähem terve hoone jääb vaatesse. Klikin Save Viewpoint ja VP7. Nüüd võib-olla vaatan hoonet lihtsalt teiselt poolt ja loon viimase vaatepunkti hetkel, VP8. Animatsiooni loomiseks vaatepunktidest teen ma tühjas alas parema kliki ja valin Add Animation. Jätan sellele vaikimise nimetuse kui Animation. Järgnevalt tirin ma vaatepunktid tagurpidi järjekorras Animation gruppi alla. Ühe kaupa lihtsalt liigun kõikide vaatepunktidega Animation nime peale. Olles kõik vaatepunktid siia alla koondanud, saan nüüd Viewpoint ribavaanilt valida animatsiooni nimetuse, mida soovin maha mängida. Ja seejärel võin klikkida Play nupul. Vaatepunktidel põhinevat animatsiooni hakatakse seejärel maha mängima ning seejärel juba liigun ka varsti hoonesse. Järgnevalt vaatame objektipõhist animatsiooni loomist ja me teeme väga lihtsa näite, kus me soovime, et meie uks ruumist väljudes avaneks ja seejärel, kui oleme liikunud ruumist välja, siis see sulgub. Objektipõhise animatsiooni loomiseks kasutame töövahendid Home ribavaanil Tools ning Animator. Olen siis ühes paljudest ruumidest ja see on meie välisuks. Animatsiooni loomiseks pean ma Animator paletil looma kõigepealt ühe seeni. Saan klikkida siin all vasakus nurgas Add Scene ning seejärel veel kord Add Scene. Saan anda sellele nimetuse. Valin ukse, mida soovin animeerida ja seejärel teen Scene ühe pealt parema klõpsu ja ütlen, et see valitud objekt on siis animeeritav objekt Add Animation Set from Current Selection. Valin vastava rea Animation Set 1. Soovi korral saan selle ümber nimetada. Ja selleks, et minu uks avaneks, tähendab seda, et ma pean seda ust pöörama ümber oma telje või siis hingede joonelt. Ja selleks kasutan ma Rotate Animation Set töövahendit klikk vastaval nupul. Panen tähele, et minu valitud komponendi juures kuvatakse nüüd teljesti. Enne kui ma ust hakkan pöörama, ma soovin fikseerida animatsiooni algpunkti. Ja seda ma saan teha klikkides nupul Capture Keyframe. Teen kliki sellele. Näen, et vastav punkt lisatakse paremasse sektsiooni, kus ma muuhulgas näen ka enda animatsiooni ajatelge. Valin nüüd selle musta kolmnurga ning tirin selle cirka kolmandale sekundile. Nüüd muudan ma selle teljesti asukohta nii, et see enam-vähem kattuks mul hingede joonega. Seega liigutamiseks lähen selle rohelise noole otsa peale ja nihutan selle enam-vähem ukse hingede joonele. Seejärel nende noolte vahel on meil veerandikud. Nende veerandike peale liikudes saan ma siis komponenti pöörata ümber selle telje,
mis on risti sellega. Antud juhul, kuna mina soovin pöörata ümber Z-i, siis peaksin valima selle sõõri, mis jääb punase ja rohelise noole vahele. Kui mul on seda hetkel veidi keeruline valida, võin kasutada kergelt Orbit töövahendit, et näeksin seda kaart paremini. Nüüd saan selle kaare juba lihtsamini valida ja pööran seda ust enam vähem 90 kraadi lahti. Seejärel soovin ma fikseerida sellega uue keyframeina. Klikin nupul Capture Keyframe. Me soovime, et see uks seisab nüüd mõnda aega lahti ja see on salvestatud siis selle konkreetse keyframe'i külge, et see uks on just sellises asendis. Kui ma soovin, et see kestaks näiteks 4. Või 5. Sekundini, siis ma teen parema klõpsu selle keyframe peal ja valin copy. Nüüd liigun selle musta kolmnurgaga näiteks circa 4. Sekundi juurde. Teen parema kliki ja valin paste. Sellega ma ütlen, et see vahe on meie uks avatud. Seejärel kasutan ma nimetud pingpongi efekti. Nimelt ma soovin, et see uks sulguks ja saavutaks enda lähtepositsiooni. Selle tegemiseks ma märgin lihtsalt vastava komponendi real põh-põh veerus vastava kasti linnukesega. Näen, et automaatselt pikendati minu animatsiooni. Liigun nüüd animatsiooni algusesse ja klikin seejärel play nupul. Minu uks avaneb, jääb mõneks ajaks avatuks ja seejärel sulgub. Selliselt on võimalik mis tahes komponenti siin NavisWorks mudelis animeerida. Selle alla kuulub ka komponendi nihutamine. Näiteks võime seeläbi panna liikuma ka mõned autod, inimesed ja nii edasi. Meelest tuleb pidada, et tegemist ei ole siiski kõrgemat klassi animatsiooni töövahendiga, vaid pigem, et me saaksime simuleerida virtuaalses mudelis kindlaid tööprotsesse näiteks. Järgnevalt vaatame objektide animeerimist skripti vahendusel. Me jätkame eelmisest näitest ja valin Home ribabaanilt skripte. Kuvatakse palett skripte, kuhu lisame kõigepealt ühe uue skripti juhise. Klikin nupul Add New Script. Nimetan selle kui uks. See on lihtsalt skripti nimetus, mis ei seo automaatselt veel mitte midagi. Seejärel on meil Events sektsioon. Selle paletti allosas on nupukesed, kust valin on hotspot valiku. Sektsioonis Properties valime hotspot kui sphere ja seejärel Trigger When valik Entering. Me ei ole veel öelnud, millele seda loogikat rakendatakse. Seega paremalt poolt leian nupu Pick, teen selle kliki, valin punkti ukse käepideme juures. Raadiuseks sijastan millimeetrites 2000. Sektsioonis Actions klikin nüüd Play Animation. Seejärel paremas sektsioonis Properties peame valima, mida soovime animeerida. Animation Scene 1 ning Animation Set 1. See on meie ukse animatsioon, mille defineerisime varasemal sammul. Meendun, et ka Pause at End oleks valitud. Starting at valin Current Position ning Ending at jääb End väärtusele. Sellega oleme loonud ukse avanemise, kui jõuame ukse lähedusse. Lisame veel ühe skripti. Klikin nupul Add New Script ja panen selle nimetuseks näiteks uks kinni. Klikin jällegi Events sektsioonis on Hotspot, Hotspot on Sphere, Trigger When, valin Leaving, klikin Pick nupul ning valin ukse lingi juures oleva punkti. See ei pea olema täpselt sama punkt, mille me valisime eelnevalt. Raadius panen näiteks 2000 mm. Actions sektsioonis klikin Play nupul, Animation hüpikust valin Scene 1 ning Animation Set 1, Starting at jääb Start, Ending at jääb End ning võin seejärel sulgeda skripte paletti. Liigun nüüd ribabaanile Animation ja Script tahvlilt valin Enable Scripts. Kasutan Walk töövahendit ja liigun ukse suunas. Näen, kui ma jõuan ukse lähedusse, siis see uks avaneb. Aga kuna hetkel on see seotud tervik animatsiooniga, siis see sisuliselt tähendab, et ma pean ka uksest väljuma sama aja jooksul, mille jooksul see uks siis meil sulgub. Seega meil on võimalik see animatsioon jagada ka tükkideks. See on lihtne näide, kuidas luua animatsiooni, mis baseerub liikumisel, kus arvestatakse teatud vahemaa kaugusega mingist objektist. Sellega oleme põgusalt vaadanud erinevaid viise, kuidas NavisWorks tarkvaras saame animatsioone luua.